Towar piarai cek ke thab lapen kapang som non puta intonte. Men ti suara tum iam surjorong para pan dia kecohan. Lahorijan lapen dilayalong ong dung rakia hormu kene ponlong. Long rikrehini sarhabe ame atum buthung ajia long kahumridam. Eastern Rainforest Bogajan ke parlo di Pudilai Sarihajan DDS road ka celenga towar adung along non puta ceke pangsam lapen LPT truck along karthang inton telang. Pinpur me bangso puthak kedam tang arni pensitame ongdung a news channel along pacetak ponlo boy fits tame karjulong le mate anu kang thongason si cekrong bet ma puta arjume me athe forest department raikom saiki kethegeding la pen cherok tokatum langdun prongke isimang humi me puta ongdung atum pen chethan ponrinti mesante ke kejong athaiwe bonta mo arni kelangno chetong lok arni towar kibi lapen kachingkin ajok accident dat pulutangte komat lo adai chian poputa arjupon meme beha keklema tumaphan kapasik sakdun pu matha thera towar pen kahelo 50 to 100 meters anbagle cheke pang somadim thik pon puasante meparji pusi ongdung kedam kebangarat tumpen chuning ripon hanjana sopera jip sarong pinang kelo berta malong news. Borjan constituency mentiso hawar kaparlo rongner kebaratum iam surjorong parapan dia kecohang perang tiamei papon si dia cohang pon dia kecohang nangkok ke kedamtang solar project puthak iam rongarlo kahumrida mahut pen mentiso arong along perang anaratum iam surjorong parla pen arisang hot tumapan kaninje nang nealam ninje dunia mentiso arong arat apan komatnya tum solar project puthak kalili kalanglang Than hoi dam si solar project bilong lipu pacesong pahangjol lapen iam surjorong para panta ajaha katum meme hinono arbok kono lasilahai kalili kalanglang iam apan ipu apot nitum chok cedalopu cekubir si mentiso hawar kaparlo rongner kebarar tum ferangkia thengno dia changpot mealong rongsar sorkari gangbora pen chenglo katum ta chetongdon hidipi pen bachong kronan kelo berta malo news kami tuningi padik krim lo athe hola swarni akichok che bangke inut bahini atum nangkaru dun ke dukok ajok sila puson kiman asi hola so akichok che bangke nili tumaphan puthot nang dia ponpen nili tumaphan kayate ngamang nangkang honanga jinsu poni phansi chuning ripon lo alang ni tumhan stame officer tumhan lapen chairman lapen VDC chairman lapen ko MSC kadogbe rongphar sarmana chuning ripon lo athe nili tum phanang dia ponvek nang pol athela ni tum le kichok che binong pu kalidet asi ni tum phanla solong bangke nang dia ponvek nang ji apana dun thu bangke opposition party along nili tum manili kachitong dunalong nili hala so kachitong long penangan ethe ni kichok che alam jongsin ni dokok liputangte nili phanabang nang dia pon igdat non nili ladak bang SDBR puta akimi lang masi nili la mathatong rek thede lo pumeji la son chogi bang mathatong rek thede masi nili ako ratum ta nili jongjong ining ke hang mele kidun kali ratum bitai free phone nang hang era pisi nili sayok je ke dun nang asila solong nili kachitong dun pen komane phan akahe no ki pu pon dokok pusta me nili phan nang dia pon igdan nili dia changwan padi krim lo la pen pini pen nili tuma bang dak menti soiria rat tumang non bang ke KACC Karbiang Long Mas Council pen nili tum han kupima nanga pin khat ateng si nili tum rat tum ta dak achitong rap pen rat menti soiria rat tum ta akemia to warsi pini pen ke ni tum klem dun po lapen adun thu bang ke non solar project no labang solam kilong nili phan SGB aphan jongjung kumane officer tum ma kumane arleng ke the sar tum bang nili phan jongjung aning ke oi dokok pustame nili dia chohang ponlo athe nili puthot non bang ke kichok che adim long an stame nili dia chohangon pati krim pen nili phan puthot
labang so akam kaya teng amang ang pacheklem longi phansi chuning ripon padik krim lo lapen adun thu bangke nilirat phansami pini ban bangke kiklem nangjia son an stame ma council ben kaya teng amang nilitum phan nilirat phanta inghon jinso ponwek nangji lapen nili phanta inghon ponangji asi kaya teng amang nitum SCB ta kaya teng amang chiklem long nang po lapen ako non nilirat tum stame kiklem nangjia son an stame kibengi phan avediat nang po kaya teng amang nitum klem me dam minang po asi nili kaningge da pading uta thekhe dello asi ladak bangke kaddo kawe kidam tang June 26 2023 arni agot nalong gachi tong officer tum phan ansa media chahang pon padik krimensi na lapen nang dia wek tha ni tu men tiso arat lapen SB phan nang dia pen kaya teng amang SB ta kam chiklem dun long ye phan lapen ako dak ni rat tum ta kaya teng amang sonsuria kai stam kam stame kachiklem dun long ye phan si ni li chuni ripon padik krim lo pai pai ni pai krener kebarni ada por pai kresi malom ASP ahin pen lahori janalong aron re pen rakia hormuki jor puaputhak raikom sai khetum aphan pachinisi OC khat khati PS SI saudam sargiari pen chenglok PS stabatum chelang si adimalong anpale dampen kakru gasai dengpon alang litum birta kelong teng pen si lahori jan kaparlo basbari arong along kedo jusna khatun ahemalong kuruk damsi 58.81 grams a heroin longpon laswalong kacer abdul bahini atumaphan nep ingnang pon alang litumamen MD Dilwar Hussein artain ko ragathom apomen Nasir Hussein resident of Sutargaon district Hojai lapen musto jusna khatun apen anamen Nasir Uddin resident of Sutargaon PS Sabaka district Hojai lason thak thaksi Delight 10 mile along stame 543 grams home plikebra truck a heroin longpon laswa long kacer abdun inut suruputhar asor sanjuali puabang puaphan tame nep ingnang pon lason si arona teng pen alang litung phan lamhoi pabon si saidoan raikom sai khetum pen chepare teng pon hanjalan so pera jipsarong pinang kelo berta malong news pai pai ni pai krener kebarni nomati constituency arlo buthung aji along kedo karbiang long lapen hojai district ahoy along ahawar along long rikrehini sar habia me tumpen humridamsi aduya hoy kacharai kom farman long ekesom adim humridam karbiang long lapen hojai district ahoy buthung aji along kedo long e long chon ke sompon tang adim along kowe banta beng army pen ar namar dia phan long rikrehini sar habia me tumpen chingduksi chardom chadipon long rikrehini sar habia me kongchun bang hemaring lengpen kachuning ripona tengke karbiang long ahoy along le long ekesom pontang adim sabuda mukro kohora lahorijan lapen buthung aji adim along karbiang long along le kacharai kom thip verja phan long e sompon lo karbiang lo termas council CM Dr Tuliram rong hang lapen IM rites ingki atum buthung aji along kedo karbiang long along le ahoy along ekesom pon adim along paisong mate boundary wall lapen hong pharla hem kim ponang jiputa kachunri pedopon athela hayalong e kesom pontang ang thek pensimo hemprek nanglong lo pustame karbiang long ahoy ke pangthek joy ke pupusi long rikrehini sar habia me tum chuning ripon laswa jai me kalong long rikrehini sar habia me phu mensing teron kongchun bang hemari ingleng bidisar longsing tokbi jugendro ingleng habe harsing teron habe longki rongpi rongasar prodip tok bipen chenglo katum chetong do denarong pen propharong pharong kelo berta malong news nia pongpen churulo tapen da nilitum pini uthunga ji longwang na kokalam theke kadowe ta mopen iltuma mei parjulo ta sidadak nilitum longtin nilitum ki bi nang kok nong ki bitang ge nilitum ba nonoson nilitum ho aduye long nilitum longi ge pontang ke nilitum pu elong sabuda lapen mukro lapen thu nilitum kohora lapen thu bang dak uthunga ji lapen thu bang nilitum ha lahorian
lapen non ke dang ido ulang lapen long riang bong alu tanil tum ke dang ido ulang la sikato ko efanil tum chuniri alam thela pohlo kar benglong kido ke thigi ding tum CM pen chenglok ladak retesting hi alang tum panda churulo la uthunga jelong nili tum la to ahoya duilong lil tum long ike ponalong nangli tum him council hin pen ladak isia hem thepo balaso ladak mane ladak ekdom raikom abanor na pithe ka son tenil tum mepar churulo la penili tum longai ke nang ke je mo anisi li tum hemprek long lo plonte hemprek long huro bangle tum ako ahoy adu il tum kachiri do la so kachiri ke jo yo pansin il tum non longai long chong ke epon la sikado ko panda pachini lo la pelada ku thunga ji harat ke do tum anseta me la so longai long chong long ka pithi ke pansi nang chara pi to nang po la pengkute la karbeng long ke duara tum sita me matha nangi je la no nili tum lembom long sita akai Dr. Sar Tuliram Rohang ala hin penta nang sirap dun po pusia lang lilam cecak lasi nilitum alang li phanda churulo bidi sore nang pidun thekapot lasi nilitum an sose lano ne frangke wangi phana bangke ladak mesempen nang pichun thegi aphan counseling banang rabi phanil tum chuni lo dadak bangke uthunga ji long bang nil tum ladak bangke hem thetan ihum ningkana sekpenil tum ladak harara tum kachoke moya phan balasu karchu ya ahem nang pieson te mesen la sinil tum lasu dil tum ka organize atom bangke longri ke ni sarhabe me longri ke ni polonta ja tum jin deta hai habipi chongkhili umahar apati umlarong ronghan rongpi rongechu dara nokbere kiling bhoitri bhoikleng longku longtar lapen hima dima lapen lumjong lumji lapen niltum nilip nihang warchi warkong sochen danda lan siri tum longri ke hini pugipu lasila longri ke hini cho chomlom jani phanan ke niltum henten kamathado lasi lasu kamatha long kadogoi rat dadang hitu dong sonte mesenji busin niltum churo yo Tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.